Herðu, ok, stangar. Þú hérna erum að gera klára fyrir næsta leik. Svona stillu upp í vörninni. Þá vil ég spila svona tveir og tveir. Það er, mér finnst það miklu hérna, betri vörn heldur en að vera að spila þrír og einn. Það er alveg séns og ef við ætlum að framar og íta á þá og stytta sóknir á þeim, þá er alltaf kannski að spila þetta þrír og þrír. En í upphafi leikja og svona heilt yfir þá vil ég spila svona tveir og tveir. Númer 1, 2 og 3 stóka að vinna saman í varnarleiknum.